robił? Doparcić. To śmieszne. Co mi tak wyżrało pamięć? No. Kretenek, gdzieś jestem zalagowany. Co ty skurwysynu, jak twoja matka jest taka ścietka. We wodzie, drugi, we wodzie. Użytkownika. Użytkownika. Dneska máš majitele urny, jenom tak, abys věděl. Ne, jdeš blbě. Jdeš směrem, počkej, víš kde? Na Bčko. To máš natočené, mi řekni. Nemám. Potom s Vladom pôjdem zahrať. Je tam na tom balkoně Jdeš. jednou. Je tam jako třetí kytka. Čo? No. Čau, mama. A už je v tom baráku, už není. Drž hubu! Ty krásu. Ja som mu neradil, ty buzerám. Vybrali peťo No, uzbrojem je, pěkně. 6 dní a mám stačí. No skurve. Okej. Akože oni si mysleli, že mám cheaty. Ako... Oni si mysleli, že máš cheaty. No hej, lebo vraj, že oni mi zdrhajú a sa zmení, hneď sa premení, ako keď zdrha sa premení na toto. Ticho. Točím. Ha, ty šmejdy, čiže že No, a že si toto. prezradil. Táto máme som rával bože. A točím, lebo oni, že by som, vieš, mal dôkaz proti nim, že pošlem to adminovi. Ha, ty točíš demo. No a... Netočím to demo. Ja točím normálne cez teraz, cez Aha. Fraps. Lebo pošlem, no nepošlem mu jedno z výgové, ale proste. Ej ty vole, ještě tam je druhý, no. Ty buzerán, ako vieš, dneska máš permicu, ty svinia navymrdaná cigánska. Štenia jedno cigánske. More. Vypínej to VAčko z buzerana, lebo máš Bám, permicu, ty cigán jeden. Vytrckaný buzerant. Čo, Mare, už si ticho, čo, buzerant jeden? Idem ťa zajebať. Oni si mysleli, že mám cheaty, ale toto mapu poznám. Ja som sa nestihol skryť, písa. Ja som len teraz sa pripojil. Nechaj ma. Ok, dneska máš prostě bán, jo. I druhý tam je. Je tam i druhý. No za tebou. Tam je. A ten je to, víš to? Tam, kde jsme byli my, z toho Xena je. Jo, už ide preč. Lebo oni sú von zase tak. Debili sú proste, oni ťa prezlazia, oni teba sami. Nečudujem sa tak. Dělej. Teď běž tam, ne, vrát se zpátky, ponožka. Tam, no, tam. Tam běž, pak doprava. A tam je, no běž ještě. Poď rovno, iba rovno. A vlevo, ještě běž. A tam je ten květ uprostřed, dám mu ty lavičky. Teda květ.
Ne, vlevo. Nie! Jeden z těch květů je těch úplně. To je stredný! Nie, to je... No, ďalej. No. Ako, dobre, bude to tvoje. Tak oni sú debili. Ako vlastne sa točí demo? Neviem. Teraz. Určite som debil. Ne. Sotko. Sa pripojím. Nechcem toto tu mať, chcem mať report book. Ne. Ne. Dobre, vyserem, takže idem na hide and seek, počkaj. Oni si myslia, že mám cheaty ako. Tvoj master. Buzerán, choď o sebe! Buzerán, choď chcete! Buzerán, choď chcete! Jeden je, Kokot, jeden je chcete. fontana. Kokot, neblokuj! Nechoď. Kokot, neblokuj! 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 Do piče, ja ich rozjebem na. Buzera, neblokuj! Buzera, neblokuj! Buzera, neblokuj! Ech.